ibintu kimwe kimwe jengira nsenge muri rusange. Haleluya. Data mu izina rya Yesu Kristo turaguhaye ubuzima bwacu kubw'uyu mwaka. Eraba turi ngaho imbere yawe n'ishikanwa ribereye ry'iwawe ukoresha icyo ushaka. None mpwemu yera ushimirwe imigambi yose ufise, ushimirwe ijambo ryawe ryiza, ushimirwe icyo uhisemo kutugabira, ushimirwe uyu muco uturasiriye mu gihugu cy'umwiza, kuko isi yose yugarijwe n'umwiza, ariko twebwe tugabiye umuco turabiguhereye icyubahiro. Mwami Imana nziza watumenye kandi watwiyumviriye ko icyubahiro ni icyawe. Turagushimiye ko ibyo uvuga bizogaragara, turagushimiye ko ibikorwa byawe bizoshika kure. Turagushimiye Mwami Yesu Kristo ingene abantu benshi bazotabarwa bagakurwa Mwami mu mitego bari barimwo kubera ishengero ryawe, kubera abana bawe. Turagushimiye Mwami yera ibintu witeguriye gukora. Turagushimiye amahoro uzanye, uko Mwami muco wawe harimo amahoro. Turagushimiye rero amahoro, umutuzo, umutekano, kutagira ubwoba utugabiye. Turagushimiye Mwami yera ingene uzokora ibikomeye karinda abantu bagutsitagurika, ahubwo ukabaha guhagarara nk'umuco umurikira benshi. Icyubahiro ni icyawe, inganji ni iyawe. Urakoze kubiteye isoni ibimaramaza by'ibyaha by'ibyago ukuyeho. Turaguhaye icyubahiro. Imana nziza turi umwaka mwiza, umwaka wawe wo gukora. Ngo turabona umurango kandi ku murango barakora, abakora bakora ku murango. Rero turagushimiye ko uduhaye akaryo keza, bonne opportunité yo kugukorera. Turagushimiye ko uduhaye Mwami, turagushimiye inzira uzobicishamo, turagushimiye ingene uzogenda udebloka ivyari biri bloke, ivyari bizibiye ukabiziburura. Turagushimiye ingene uzogenda urakora ibitangaje mu buzima bwacu, ubuzima bw'abana bawe. Icyubahiro ni icyawe. Turagushimiye imiryango yacu uzogirira neza. Turagushimiye abacu, abo dukorana, abo tubana. Yesu turagushimiye igihugu cyacu turagikuragije. Yesu uyu muco uzoshika kure kure rwose Mwami. Urakoze, turakwizigiye kandi umuco Mwami n'uduhaye natwe turawakiriye. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisenze twizeye. Amen, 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 amen. Haleluya. Mushobora kwicara. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Abantu bakunda kwandika n'abatabikunda muzobikunde, ni byiza birafasha. Ngomba kubabwira isezerano rimwe numvanye Imana yacu. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe cyane. Tangura gutya. Mbega mwebwe nimusasira amatongo yanyu mukayagirira neza? Mbega mwebwe nimusasira amatongo yanyu mukayagirira neza? Uzoba umwaka wo gutabira uruzabibu no kurworohereza. Nzorutabira inshuro nyinshi rwose. Iryo jambo risubiramo inshuro nyinshi. Nzorutabira, nzorutabira, nzorutabira. Ndarurinde kwama ibijabije. Kaburungu. Nzorutabira. Point d'exclamation. Insukoni zarwo zizoryoha. Kaburungu. Ruzokwama, ruzokwama inshuro zibiri. Niko mvutse. Akaburungu. Nzorurinda ibirwonona, ndaruzitirire rukomeye. Nzorurinda ibirwonona, ndaruzitirire rukomeye.
zabibu rw'Imana. Haleluya. Akaburungu nzorupfuka ndarurimba inkukura. Akaburungu ndarukwegereremo uruzi ruruvomere. Ndaruvomere. Ndarukwegereremo uruzi ndaruvomere. Luka 13:8. Umwaka wo kugirirwa neza, pour plus porter des fruits, kugira ngo zimwame cane, et plus abondant et de meilleure qualité, ivyamwa bigwiriye kandi vy'akanovera karyoshe gusumba. Gerageje kubishira mu Kirundi, iryo ryari riri mu Gifaransa. Nababwira ibindi ntimuze mugire ngo wa muzi ko utari wabivuze, namwe yahise wo kubivuga byose, ariko iryo nari numvisemo genda ndaribahaye. Umwaka uheze Imana yatubwiye turi mu isengesho nkaya uguheza umwaka ibintu bitandukanye, kandi ibyo yavuze yarabikoze. Yesu ashimwe. Haleluya. Mugabo shingiye ndababwira ikintu kiboneka kandi muzobona. Mugabo uzokirabira iwawe, ndahisemo gukirabira iwawe, uzokirabira iwacu, uzoze gukirabira ku bavyizeye. Ariko sinari nifuza yuko urinda kubirabira ku bantu, nashaka uzobisuzumira iwawe. Imana yaravuganiye nanje kuri aka gace k'Ingabuye. Ndahabona ikintu ntashobora kukubwira neza, ariko ijwi ryakurikiye niryo ndakubwira. Uno mwaka w'ubutunzi. Umutima wanje uranezerwa iyo nibutse imirimo yawe Mana. Cyubahiro kigaruke ku Mana.
biragoye kumva ibintu nk'ibyo uhagaze mu Burundi itariki tugeze, ariko iyi bivuga usubasha kubikora. Amen. Ntitugomba kubyura imbwa zo kwifuza isho si twebwe, ahubwo gusa wowe udutekereza imbere y'Imana, uce mu nzira z'ukuri zose ikurangiye, hanyuma uze uraba aho uhurira n'icyo kintu. Sibyo none batubwiye ngo ni nk'aho Imana yoba ikurindiririye ahantu. Umwe yashinze intara, Imana imeze nk'ikurindiriye ahantu, hanyuma ukaba itekeye amakado menshi yo kuguhereza. Wewe ubandanye gusa ucire mu nzira y'ukuri, uzura aho muhurira n'iryo jambo. Imana ishimagizwe itugiriye ubwo buntu. Haleluya. Amahoro y'Imana abane nawe. Turazigamishije Mwami ibikorwa abana bawe bakora, turazigamishije Mwami ubwenge wabahaye, turazigamishije Mwami kukubaha k'umwe wese, turazigamishije Mwami ibyabo, amatongo, amazu, turazigamishije Mwami imiryango yabo. Yesu turagushimiye yuko uvuga ukongera ugashitsa, turagushimiye ingene uzorinda abantu Mwami kwisanga mu madepanse atarabereye kubaho, ukenera gutanga ubutunzi bwabo mu bitari bikenewe. Turagushimiye inzu uzobicishamo kugira ngo Mwami n'ikibano cacu gitabara. Mwami kutugiriye neza, tubonye akaryo ko gusengera igihugu duhagazemo, kututugirire neza Mwami. Birateye isoni umuntu ukoresheje ubwenge busanzwe, birateye isoni kwiyumvira yuko hari icohinduka, biteye amakenga menshi, ariko wowe uri Imana ishobora gukora nk'uko wakoze muri ca gihe c'Abisirayeli, ubageze ahantu barya abana babo, ariko Mwami urahindura ibihe. Rero turagushimiye kuri Imana igira neza. Ndasengera imitima itekanye, ndasengera imitima ikurindiriye, ndasengera imitima ikubaha muri byose. Yesu kuko uri umwizigirwa, ndasengera imitima imurikiwe na wa muco, kandi nayo ikamurikira abandi. Cubahiro Mwami icawe, feza n'izahabu ibyawe. Ndagushimiye Mwami abantu ugiriye neza, kugira ngo iryo jambo ribe iryawe. Mu izina ryawe Yesu Kristo dusenze.